pinangga tagid ka ma. Ikaw gid ang nagpadako namo ug proud jud mi nimo ma. Thank you for your love, for your generosity, for your prayers ma, and continue to pray for us. You are our powerhouse ma. I love you very much and I'm praying for you always. God bless you always mama. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. God bless, love you. We love you. Love you. Bye-bye. Ma, una sa tanan, happy birthday. Imo na karong ika 80 anyos nga sumad sa imong adlaw na tawhan. Dili patiguang, hamtong lang. Nya ma, ining adlaw special kay ni namo. Special kay ni nimo, pero sa amo sa imong mga anak kay kung wala pa ka, wala mi karon. Wala ning imong mga apo, kini sila mga nindot sa nimong mga apo kaayo. Wala sad ni sila kung wala pa ka bosa. Daghan kayong salamat ma sa imong mga pag-antos, sa imong mga pag-care sa amo, sa imong mga tanan nga gipakita, gihatag kanamo, labi na gayud sa imong way kinutuban nga pagsabot o gugma sa imong mga anak. Daghan kayong salamat ma. O samok man sa niswing-wing kay abi na to nalubat na. Unya ako daghan sa kong mga sala nimo, sa akong mga binuang sa una, mga nakasakit nimo, sorry kayo ma ha. O mo na tanan ma, ang akong message nimo karon may hinaot nga mga muyo ako sa labong makagagahom nga unta. Iya ikaw ang tagaan sa dako kayong grasya sa imong pagkamama, sa imong pag-asawa, sa imong pagkatao. Ma, I love you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ma, happy birthday. May you have more and more birthdays to come. La, happy birthday la. Gali na ako nga anya tagilipson puro panit. Sige la, ayaw dala, happy birthday. Nam kulitson diri la pero puro na lang karne ako ang kaon ang tambok kung ang panit kita undi kala. Nalay. Bukog lang ni siya. Sige la, ayaw la, bye-bye. Happy birthday la. We hope to celebrate your birthday with you. Okay, for sure bonggang celebration diha, bonggang foods ke 80th birthday good liman kana 80th birthday. Pero it's not that bad. You're not getting older. You're just getting better. So we hope you have a great birthday. Have fun. Hinahinay lang sa foods. Pero kaon good. Makikaon punta kami diya. Anyways, wishing you all the great things in life, and your best years are still ahead of you. You'll be forever young in our hearts. We love you. Happy birthday, Lola. I wish you all the best on your birthday. Stay beautiful. Okay, stay wherever ako gilawat. I hope to see you soon. Happy birthday, La. Belated Happy Mother's Day. I hope more birthdays to come.
See you soon. Miss you. Love you. Bye-bye. Happy birthday, La. I miss you. Hello ma, happy birthday. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga imong pang nga gitagaan kaniya og daghan pang tuig sa imong kinabuhi. For your good health, no, and long life. And I will take this opportunity to thank you for all those years that you cared for us and for loving us. Yeah, we'll continue praying for you. And I love you. So, God bless. Happy birthday, ma. Many more birthday to come. And always be happy. From your daughter-in-law, Nonay. Thank you, ma. Hi, ma. Mother, happy birthday. I love you, ma. Ma, daghan kayong salamat sa mga imong pagpakita, sa imong pagmahal diri kanamo, sa imong pagtabang dili lang kay kanako, sa akong tibuok pamilya. Kung magkinahanglan ko nimo na aka na imong helping hands aron pagtabang. Daghan kayong salamat, ma. Ma, I love you so much. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. Happy, happy birthday, ma. May punta siya, ma. Matay. Happy birthday day, ma. Uy, murong birthday, no? Sus. Salamat sa Ginoo, ma, nga naabot aning mga tuiga. Nya, baskog lang gihapon ang lawas. Nya, so may andam na to siya, ma. Stop with my cup. Okay, sige, tumaay. Ha? Unya na lang ang gift, ma, ha? Eh, padung naman itong karega itong inasal na sa Happy birthday, La. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. Birthday, La. Ngayon tagumba mo lang. Happy birthday, Lola Mommy. May the Lord shower you more blessings, and I love you so much. Happy birthday. Happy birthday, Lola Mommy. I love you. Mother, ma, happy birthday. Salamat sa mga love. Thank you, ma, for taking care of us, taking care of me. Yeah, salamat sa inyong mga pagpangga. Thank you sa mga kaibaw ko mga ikaw yun ang nagtabang sa napo sa ibagay pagpamita itag trabaho. And thank you for everything. You are the best mom, and I pray that you will continue to have good health, mind, body, and spirit, and may you have many more birthdays to come. God bless you in all your undertakings. God bless you always. I love you, Mother. Love you, there. From Boomer Shane. Lola, have a speech. Huh? Huh? You say something. Say something in this English. the gathering. Malang- You're on video. You are, ngit-ngitra. Ali, Lola. Ako ngit-ngit itong ako. Right. Sige, Lola, have a speech. Go. Talk about this gathering. Antun daw sana. Ano man siya primary? Bisag unsa about ani mong comments. Oh, sana na. Right time. Grabe nga hagal-hal. Basulti ba nga? Sorry, about kanaon sa mong comments about ani mong maingon. Maayo man. Nindot nga dapit. And you're feeling with this kind of people here, your children?
Yo, Pam America. Uy, tawag na kamay. Ma. Dito na tawag, tiwas ma. Din ba? Din ba? Mama, pasakit na ka. Ma, una sa tanan, happy birthday. Abi tayo ni Mama, napangag ko kay wala mong ka. Awa dyan, butang ito. Magkuha ito sa ito ang nips. Lain lang kayo, salty. Go. Ma, nasa tanan, ma. Good si ma. Nabiyo. Ano, ma? Di ni binuang. Ma, happy birthday. Ika 18 na ni mo karon, kalimot ka. Ika 18 na ni mo karon nga birthday. Oh, pero di pa kayo tiguang hamtong lang. Unya